Subrai kaitor Jesus Christoni paiflaya kaksang Tripuri sikla siklirok by tong playtung. Amen. Tripuri sikla siklirok kipisa pato kamjakung kakamde kamya kene jing nailay bayjak. Aboni besengtei kaitor engka kamjakung kaitorni aruni se payo kamjakung kaitorni aruni paima baino abo kabo kakam te kebo ketar te kaitor sak baitang jingno kamjakti kene dagi klangka kene saiman baijak. Kifini pato ke chilaburi kamjak lema kakamde kamya kene nailay baijak. Abo ke tumung norokni chilaburi kamjak lemung norokni te norok kamjak ma chila eba berini kaitor bay khalo krumung no norokni nok nukhungrokni adang rok bay khalo krumung no te sakni te norok kamjak ma chila eba berini rung seremung rok no thinangni imang te kamkrai no dera riwi sokomor yakin ke norokni chilaburi kamjak lema engka kakam piaba tumung norokni chilaburi kamjak lemung norokni te norok kamjak ma chila eba berini kaitor bay khalo krumung no norokni nok nukhung rokni adang rok bay khalo krumung no te sakni te norok kamjak ma chila eba berini rung seremung rok no thinangni imang te kamkrai no dera riwi sokomorokin ke norokni chilaburi kamjak lemangka kamya. Abo baino chilaburi kamjak lema kakamde kamya abo kebangkuk no kamjak lema tongun tongnai chilaburi rokni thani sekene bo norok saiman baijak. Tabu kifitam pato sumsok tamokene nailayano. Norok kifisa te kifini patno knamani yagulo simi tabukni kifitam patno knana chaitok laydei. Khakese norok chilaburi kamjak lemuno tuyi srai simung manai. Sikang bariano ang norokno sananayo sumsok yeba pap khinma kokthai engka abo religious word yeba dormo kokthai विशेष क्लाये कृष्ट मोथा कथारने कोकथाई ओ संसारने जोत्तो लुकुरुकनी कोकथाइया अबोखे रोमदी खोरक्सस तुइप्रा खास्तेयो बेलाई कोटोर सामुखमिया तंगफानो येबा तोंगमुन सुत्रा तोंगफानो थानानी नाइमुथंग बाइफानो उंथुं येबा कूटनी बुश चापना इसा बाइफानो उंथुं बो sumso klaika gini sajakia pia bo chaya kotor eba samukhamya kotor klaika gini se sajagi majra berjago. Tamukhe a borok tuipra khastio klaimani a samukhamya no eba tongmani tongmusutrano krishta motha kutharo ke sumso eba sumso kotor kene sajago. Krishta motha wase sumsok no tuye kok loge srai phurungjak tongo sumsok rok no tuye kubang ma wansuk nairo sanairo phurung nairo te pirnairo kristan rokse tamnikin ba krista motha engka kuthar te krista motha ni bokhorok subra Jesus Kristo engka kuthar ku sumsoke Krista mothano kutharia klairinai tongmu. Tamangke kaitor te kaitor ni kokathar sumsok rokno asuk nangkuk mari. Tamnikin ke sumsok Kristan rokno borok ni snam nisa te muthang nisa kaitor bai sukagrivo. Te sumsok kaitor ni besarokno soitani besarok snamrivo.
Tei sumsok Kristan rukno sumsok ni selang snamriwo. Tei sumsok sakbay thangni langmawo nok nukhung rogo, bosong rogo, kami rogo, Krista motha rogo, dopa rogo, haste rogo, haktor rogo, hayungo, tei o sungchar ginangki jingjal punango. Tekto tei berman tubuwo, urum durum klairiwo. Tei jotto tancha tei hamjak muni halo kerenglay mungno dera riwi sokomoro. Sumsok waisasuk pano sumsok klainaini baithangni langmawo, bini nukhungo, dopawo, tei bini Krista mothawo hamkrai tubupaya. Pia khajak mung bai sokomor mungse tubupayo. Omoni kaisa kok Bible ni yapang bijapono srai ke sijak tunggo. Kaitor bai halo kerenggitung nai Adam bai yebi sumsok klaima bai kaitor bai borok ni halo kemakha. Mungsa bial kerei eden thaiblang kemakha. Uloke tekto bial tei birmani langmawo keklejaka. Abuni bagi se sumsok rukna puichawi sokomor sukna bagai tei borokno sumsok yakari riwi ka kifil rina bagai subra Yesus Kristo o singcharu paimani. Omani bagi se sumsok kri subrai kaitor Yesu no Bible porinai rukno sumsok ni ka kifil rina bagai kokatar pirnai rukno sumsok yakari ka kifil jag te ka kifil nai Kristan rukno sumsok bai kupulung o singchar bai sumsok ni bokrok soitan te sumsok bulungo kilagi tong nairo agini simi kiri layo naisler layo kebang layo selang layo te satok layo. Aboke chini polano chini busak kebang mang haikeno sumsok ginangro te sumsok klainairo pola bai tuidul jaknairo kno kebang layo. Tamnikin ba 1 John 3 ni 8 haikini sijak tongo. Sumsok klainai jottono unka soitani busa. Tamnikin ba soitan yapang ni simino sumsok klaipayo. Kaitor ni sajala paimani ke soitani samungrokno sokomorna bagise. Everyone who commits a sin is the child of the devil. For the devil has been sinning from the beginning. The Son of God was revealed for this purpose, to destroy the works of the devil. O kokatharno cheri nailaike, ora soitani kok, sumsok ni kok, sumsok klainairok ni kok, te subra Yesus Kristo o singcharo paimani nakarmung akarokno tuye srai ke sijak tongo. O kokathar chingno puila perengmani ke soitan ingka sumsok ni bokorok te sumsok klainai sakene. Hake soitani samungrok ingka sumsok klaima borokrokno sumsok klaina belokma sumsogo kiklaina naima te sumsok klairima. O perengmungni yagulo sumsok klainai jottono soitani busa ungo kene o kokatar srai keno saklayo. Abu kinma ke kaitor ni busa sumsok klaipro bo soitani busa ungo. Hake kaitor ni busano soitani busa snamna bagise soitan borokrokno sumsok klaina belogo te sumsok klairiwo. Tumung sumsok klainairok soitani busarok ungo kinke soitan sumsok klainairok ni bupa unko.
kaikinke sumsok kleinairok soitan by pa sajala yeba pa sajikni khalok songsawo. Pa sajala yeba pa sajikni khalok busuk krak te sukak jakmania khalok kene norok kakanke siyo. Chilabri kamjak leinairok tabu soitan by sumsokni khalok kerengmu soitan by sumsok kleinairokni khalok kerengmu notuye norok chongke romi manbai kagene ang kaklayo. Omani bagino subra Jesus Kristo soitani samungrokno sokomoroi sumsokrokni bokrok soitano mechane kebel klaye klangna bage kachonga. Abani bage kaitor chukna khabo tongge o singcharo tongnai soitan by choba klaina nailia. Pia kaitor o singcharo borok unke ache paye soitan by choba klaye bono mechane kuplai kuk na kachonka. Tabuk soitani kok sana thange bo kuplai soitan ya pia mechen jak soitan te kebel soitan. Khake soitan no mechen nai subra jisu bai khalo kerengi tongnai rok simise soitan no mechane kuplai ngi mano. Subra Jesus Kristo o singcharo borok ngi achei paye o singcharo tongnai borokrokni bage nangsukmani kaibri samungrokno tangsuge klangka. Kipisa samun tangsuge klangmani ke sumsok bai borokrokni kerengmungno puichawi kibika. Abobai borokrok sumsokni selamungni piok jaka. Kifini samun tangsuge klangmani ke soitan bai borokrokni khalu kerengmungno sokomoroi kaitor bai khalu kereng ripika. Kifitam samun tangsuge klangmani ke subrai kaitorno poito klainai jotono subra jisuni mungbai soitano reklainani te sumso klairnai soitani belakungno mechenani pan te otikar yapare klangka. Abo kinma ke jotta kristan rokno sumso krok bai kagui soitano mechene tungna pan te otikar rijak baijak kene. Kifibri samantang suge klangmani ke borok sumso klaima bai soitani besarok inge tongmani ni pioge kaitorni besarok snamrifika. Khake kristan rok te soitani besarok boya te mol brumni sumso ginang rok boya pia soitani belok muna mechene sumsok bai chali tongnai kaitorni besarok. Abuni bage sumsok belengni kakipilia kristan rokse sumsok ginang kene sal brumbrum mol brumbrum gosiwi surina nango. Sumsok yakari kakipilja kristan rok sumsok ginang kene ya pia kaitorni besa kene se sal brumbrum mol brumbrum gosiwi surina nango. Kaitorni besaro kini kristan rok gosi play pro kaitorni bukha tongtok rejago pia soitani bukhano ke kam rejago tamoke sumso ginang kini kristan rok gosi play pro soitani bukha tongtok rejago pia kaitorni bukhano ke kam rejago khake kristan rok subra jisuni mungbai subra jisu yapare klangmani otikar bai te pola ketharni pan bai sumsokni bokrok soitano reklai te sumsogo kiklainai soitani belakungno mechane kaitoni besarok unke matong lei thai. Omani bage norak puila sumsok tamokene Bible ni perungno saimana nangnai. Norak sumsok tamokene saiman pro soitani samungrok tamokene se norak saiman maklayo.
norak soitani samungrok no saiman kese norak soitani samungrok by chali tungnani husungki manai hake soitan norak no kawi manya ungnai tamnikin ba bishesh klaye sumsokni besung dese soitan koraksani saka otikar te tuidulna pan mano te kawi mano sumsok by chali tongke soitan norakna mungsa klaina kre hake sumsokno te prengdi kinma ke soitani samungrokno te prengdi kinma seklayo sumsokno te prengna muchung jagyarok sumsokno te prengjak muno knana muchung jagyarok te sumsokno te prengjak muno kebangke muthakrinan chaitok nairok borok soitani borok eba soitan by halo krengjak rokhne phunuk mari trupuri chila bri khamjak lei nairok soitan by sumsokni kerengno te asuk joraman mai simung by tabu kifitam partni sumsok tamokni koksungni kokke filmang bannam bage chaitok layano tamni khinke sumsok tamokni an norokno simung riyawe chilabri khamjak lema sumsok dekne koksungni kokke filmang waisa baino sana thange norok abono kaitor wansukte chongke romei mansuk yangki thangna phana tongo abu baino sumsok tamokni koksungni kokki filmong ulni partni bage aboke kifibri partni chilabri khamjak lema sumsok dekne koksungni kokki filmongni bage belai nangkuk maklayo sumsok tamokni siyaboy chilabri khamjak lema sumsok dekne bakhai ke kok chabi manai abuni bage norak puila sumsok tamokni simung mane abun yagulo chilabri khamjak lema sumsok dekne norak simung mankese norak kha kifile muthang jakna lamawo ya presewi manai knaleidi norak jottoni bukhawo sumsok rokno tiye juda juda wansuk ngro te krungsa sukni manjak juda juda phringjak ngro tongi mano abuni bagise khoraksa bai sumsok hinjak manino te khoraksa bai sumsokya hinjago abu khaino krungsawo sumsok hinjak manino kubun te krungsawo sumsokya hinjago tamni khinba sumsok tamokni koksungni kokki filmong sumsok ginangrok bai rijake abo soi te kubui kokki filmong ongsuklak te perlaimung tongnai tamoke sumsok tamokni koksungni kokki filmong sumsok kre kaitor bai rijake simise abo soi te kubui kokki filmong ungsuknai sumsok tamokni koksungni kaitor bai rijak mani kokki filmong bible se sijak tongo abuni bagai norakni bukhawo sumsok rokno tiye o singcharni manchak simungno bible ni yalambai slairina nangkugo khakese norak soike kha khifili manai te sumsokni yogi manai tabuk ang norakno sumsok tamokne sina nangkukma kaitam kokatharno simi bible ni phunukrina nayo kifisa kokathar unka 1 John 5 ni 17 o kokatharo khaikne sijak tungo beba khamya chaya klaimarok unka sumsok pia belai khamya chaya bai khop jakya aboti sumsok bo tongo all wrongdoing is sin but there is sin that is not mortal o kokatharte nai nai khe beba kakham chama khlaimaro sumsokya phia beba khamya chaya khlaimarok se sumsok o kokatharno sukrubai sana thange
buino kokaham samaro te kamari klaimaro sumsogya. Pia buino kokamya samaro te buku kamya tiklemarok se sumsog. Tongmung kakam tongmaro sumsogya. Pia tongmung kamya tongmarok se sumsog. Samung kakam klaimarok sumsogya. Pia samung kamya klaimarok se sumsog. Haikinke chilaburi kamjak leimungo tongmun samung kakamrok se tongo kinke chilaburi kamjak leima sumsogya. Pia chilaburi kamjak leimungo tongmun samung kamyarok tongo kinke se chilaburi kamjak leima sumsogungo. Chilaburi kamjak leimung saksakni te norok kamjakma chila yeba burini kakam klayo kinke sumsogya. Pia kamya klayo kinke simise sumsog. Srai ke sana thange kamya chayabai gdaljak chilaburi kamjak lemase sumsog. Kamya chayabai gdaljakya chilaburi kamjak lema sumsogya. Tabuk tumung beba kamya chaya klaimarok unka sumsog kinke bomorok kakam chamarok bomorok kamya chayarok kine kaisa koksung norokni bere baksa baksani bukha bishing tongna phana tongo. Omana te sana thange bomorok kamya kine bo jotto borokni bukha bo te jotto khakto rogo juda wansukungro kakamungro te phirungro tongimano. Khaifano kakam kamya bai gdaljak borok kakam kamyana te srai ke sasugi manglag te phirung sugibo manglag. Tamoke kakam bai simi kuplung ingi tongplainai kaitor simi se kakam kamyarok no te srai ke sasugi mano. Kakam kamyarok no te kaitor kakam bai sajak manino sijak bijak ketar unka Bible. Hake kakam kamyarok no te srai ke sina bagai norok Bible ma porilainai te koketar pirjak marok no ma knalainai. Tamnikin ba koketar te wansukmu koketar te koksama koketar te samuntangma te koketar te tongma unka kakam. Tamoke koketar bai gotokya wansukmu kok samung te tongmung unka kamya. Omana te kaisa koketar ni besungte an norokno srai klairina nayo. Matai 5:44 subra Jisu kaikni sawo. Ang norokno sawo norokni kena rukno kamjakdi. Te norokno satok na rukni bagi suridi. O koketar te norok kena rukno kamjakhe abo kakam. Tamoke norok kena rukno kamjak nani bodla kifili naisler khe abo kamya. Abo kaikeno norokno satok na rukni bagi norok surikhe abo kakam se. Tamoke norokno satok na rukno norokbo kifili satok khe abo kamya. Omo kaike kakam kamya rukno sinina bagi norok Bible bai kerengna nango. Kakase norok ni wansukmu kok tongmu te samung kakam de kamya kene saiman suknai. Nyake Matai 22:29 subra Jisu kai kene sama kok norok ni langmau bo nang phainai. Norok chaya gja tamnikin ba norok yelam bakna bo saimanya te kaitor ni phanna bo saimanya. Omote ke Bible ni besungte kakam kamyarok no te simani yagulo tumung norok ni chilaburi kamjak leimungo kakam chamarok se tongo kinke norok ni chilaburi kamjak lema sumsok yakine romleide. Piyaba tumung norok ni chilaburi kamjak leimungo kamya chayarok tongo kinke norok ni chilaburi kamjak lema sumsok kine romleide. Te
tumung norok ni chilabri khamjak lemungo kakhambai khamya sapul ja khinke norok kakham rokno simi romui ma tonglei thai khamya rokbai ma kaglei thai teibo naidi 1 John 5 ni 17 no beba khamya chaya klaimarok unka sumsokne sijak mani loki no belai khamya chaya bai khop jakia aboti sumsok bo tongo khnibo sijak tongo. There is sin that is not mortal. Aboke beba khamya chaya klaimarok sumsok phano aboni bere belai khamya chaya bai khop jak sumsok bo tongo belai khamya chaya bai khop jakya sumsok bo tongo khne tei baisa sana thange sumsok chikkon kotor tongo yebake kisicha dera rinai sumsok bo tongo belai dera rinai sumsok bo tongo venial sin and mortal sin khaifano sumsok chikkon phanang thang sumsok kotor phanang thang kisicha dera rinai sumsok phana thang belai dera rinai sumsok phanang thang sumsok noklayo tei sumsok klaima toi shasti satok mungbo tongo kene Colossia 3:25 Roma 2:6 tei 1 Corinth 6:9 tei 10 kokatharogo jai ke sijak tongo tabuk chikkon kotor sumsokna teye yeba kisicha dera rinai tei belai dera rinai sumsokna teye norokno chongkei romrina bage ang smai kichambai smai katalni kaisa engmani no teye simi phunuknani chaitogano smai kichamo gyapang 4 8 khaikne sijak tongo kain bini takhuk abel no khaikne saka phaidi singkhukpa bukhak thangleano borok hukba bo sogi khe kain bini takhuk abel ni bukhak joliwi bacha saka tei bono butharka Cain said to his brother Abel, "Let us go out to the field." And when they were in the field, Cain rose up against his brother Abel and killed him. O kokatharno cheri nainai puila Cain bini bupayung Abel by hukbawo tongpro joli jagai bacha sakha. Omangka kok by joli jak mani kok. Omo khaino kaisa sumsok kisicha dera rinai sumsok phia belai khamya chaya bai khop jagya sumsok venial sin tamokhe kain joli jage bini bupayung abel no butharka omangka khaino kaisa sumsok ya phia belai dera rinai tei belai khamya chaya bai khop jag sumsok mortal sin aboke kok bai joli jakma sumsok chikan se phia a joli ma bai buini sak dera rijago yeba borok buthar jago khinke abo sumsok kotor se klayo omo khaikeno smai kitalo matai 2:16 no khaikne sijak nugo a yelam kerengrok bai bandi klanja kha khine Simon kheno Herod belai ke joliwoi tung phlajaka khake a yelam kerengrok ne kukte sima jorate bo Bethlehem ni te gana kinini omar nokha bisikni bai nokha bisikni pungya bebak chila besarokno buthar dikene dagikha o kothum kakhamno cheri nai khe kha bukra Herod yelam ginangrok bai bandijak ma bai joli tung phlajaka abangkha sumsok phia belai khamya chaya bai khobjagya sumsok venial sin abun yagulo kha bugra Herod joliwi tungphla jagai Bethlehem ginangki tungnai busa klirukno buthar khibikya abangkha sumsok kotor tei belai khamya chaya bai khobjag sumsok mortal sin tamnikhinba
Moses ni yakte kaito rimani kaichi kerong rokni bere kaisa kerong ungka borok ta butardi kene lamrima bisni terowo sijak tunggo. Tei baisake jolima ungka belai khamia chaya bai khobja kya sumsokte benielsin pia jolima koraksa sukna butharo yeba buini mungsasak mani khini rokno sibai sokomoro yeba ke buini khamkraino sokomoro kinke abo belai khamia chaya bai khobja sumsok ungi thango. Omana knawi tungnai baksa ni bukhawo khake bomotui jolimung sumsok yakine koksumung achene phanatongo. Kokki filmung ke omakai. Sak bai thangni te buini kakam te khamkrani bagai. Bush soi yeba justice ni bagai. Sak bai thangni manthai manna bagai. Te buini manthai no mandrina bagai jolimung sumsok ya. Srai ke sana thange koraksa sak naimung te nakarmung kakam bai joli ke abo sumsok ya. Pia koraksa sak naimung te nakarmung khamya bai joli ke se abo sumsok engko. Norok knamani kain bai kerodni jolimung ni naimung te nakarmung khamya te sumsok bai khob jak jolimung. Tabos jora naimani ke sumsok tamokne koksungni puila kokki filmung. Aboke beba khamya chaya klaimarokungka sumsok. A sumsok rukni bere belai khamya chaya bai khobjak sumsok rok botongo tei belai khamya chaya bai khobjak ya sumsok rok botongo kene. Khake sumsok tamokne koksungni puila kokki filmung ungka beba khamya chaya klaimarok ungka sumsok. Abo chikon panang tung kotor panang tung. Khake sumsok ta klaidi kinmake khamya chaya ta klaidi kinma seklayo. Sin of commission. Sumsok ni ka kifildi kinmake khamya chaya rokni ka kifildi kinma seklayo. Repentance. Sumsok tamokni koksungni kokki filmungni kifni kokthar ungka 1 John 3:4. O kokatharo khaikni sijak tongo. Sumsok khlainai jottono kerong sibaimani majrabo tongo. Kerong sibaima ungka sumsok. Abo khinma ke sumsok khlainai jottono kaitorni kaisa kerong no sibaima klayo. Khake kerong sibaima ungka sumsok. Oro kerong sibaima bai sumsok ni kermung no punukri jago. Khake koraksas kerong tui tongke sumsok ya. Pia koraksas kerong no sibai kese sumsok ngo. Kerong rok no sibaima ungka sumsok hinke kerong rok tamok nibo norok masitai. Smile kichamo af kaitor bai rijak kaichi kerong rokno tiye lamrima 20 ni 1 ni simi 17 jora sijak tongo. Smile kitalo ke af kaitor bai rijak mani kaichi kerong rokni nakarmung no. Sajala kaitor Jesus Christo bai kaini kerong rogo khobi rijak mano tiye Mark 12 ni 28 ni simi 31 jora sijak tongo. Oro norok Simon bagai belai nangkukmani kokhe akai. Kerong rokno sibaima aba kaitorno kebangmani kok te kaitorno saknangya ungmani kok. Tamni kinba kerong rok kaitor bai se rijaka borok baya. Yeba kerong rok kaitor ni se borok rok niya. Khake kerong tui tongma ke kaitor no kamjakma te borom klaima klayo. Tamoke kerong rok no sibaima ke kaitor no saknangya ungma sumsok se klaima klayo. Kerong sibaima ni besengtei
kaitorno bahaiki saknangnya ungkene norokno chongki romrina bage kaisa kerongno punugi saiknarinai. Romdi lamrima 20 ni barawo kaitorni kerong haikini dagiwo. Norokni numa nupasungno borom klaidi. O kerong te sal brum norok numa nupasungno norokni jotto kok te tongmumbai borom klailayo. Te borokni kok knawi tongo kinke norok kerong te tongo sumso klaya te abo kaitorno borom klaimabo klayo. Tamoke norok numa nupasungni kok knaya borom klaya kamjakya te samungo chubaya kinke norok kerongno sibayo sumso klayo te abo kaitorno saknangya umaklayo. Tamni kinba norokni numa nupasungno borom klaidi kinma kerong norokni numa nupasung by rijakmani kerong ya pia kaitor by rijakmani kerong. Kake kerongno sibaima unka kaitorno pangpange sumso klaima. Omoni logino norok kaitor by rijakmani kerong rokni naimu tamokenebo masitai. Kaitor rimani kerong rokni naimu ke kaitorni kakam te kamkraini bagiya. Pia kayung ginangi tongnai kaitor by snamjak te snamjak nai jotto borokni kakam te kamkraini bagai. Kerong rokti tongjake abo jottoni kakam te kamkrai tubujago. Pia ba kerong rok sibai jake yeba kerong rokti tongjagyake abo jottoni kakam te kamkraino dera rijago. Kake koraksas kerongno sibai pro kaitorno pangpangke sumso klayo. Te saksakni bini nukungni bini dopani bini krista mothani kamkraino dera rivo. Kaitorni kerong rokti tongke kaitor by rijakna kinmani sokatrok by kaitorni kerong rokno sibai ke kaitor by rijakna kinmani shasti satok munotiye kerong sapima beram 28 srai ke sijak tongo. Kerong sapima 28 ni kaitorni kerong tui tongnai koraksani sokat kaisano te kerong tui tongnya koraksani shasti satok mu kaisano ang norokno poriwi knarinai. Kaitorni kerong rokti tongnai rokni sokat no tiye kerong sapima 28 ni foro kaikini sijak tongo. Norokni okni betai, norokni khabani betai, norokni malmata rokni betai, norokni musuk misip yarma, te norokni puntok achaima dalnino khamsajak unthong. Kaitorni kerong rokti tongnya rokni shasti satom notiye kerong sapima 28 ni 80 no kaikini sijak tongo. Norokni okni betai, norokni khabani betai, norokni musuk misip yarma, te nini pun mera rokni achaima dalnino sraimu nangjak unthong. O kokatar purungmanike kaitorni kerong rokti tongke kaitorni aroni khamari rokni dugar mol brumbrumni bake pioge rijago. Piaba kaitorni kerong rokno sibai ke kaitorni aroni khamari rokni dugar kholak jago kene. Te kisa srai ke sana thange kerong sibai kaitorno kebangma ungka abo kaitorno saknangya ungnani sumso kotor te sakni noknu kungni dopani sakni krista mothani kamkraino kasunai tongmung. Tabu kaitor by kerong rokni kerengmu te kerong rok by khamari rok te shasti satok mung rokni kerengmu no tuye norok saiman by jakene ang kaklayo. Khai kinke norokti chilaburi kamjak lay mungo kaitorni kerong rok sibai jagya kinke
norakni chilabri khamjak lema sumsokya. Te norakni khamkraibo kasujagya. Piyaba norakni chilabri khamjak lemungo kaitorni kerongrok sibaijago khinke norakni chilabri khamjak lema sumsokengo. Te norakni khamkraibo kasujago. Tabusujora naimanike sumsok tamokene koksunguni kifini kokefilmungnotuye. Aboke kerong sibaima engka sumsok. Hake sumsok ta klaidi kinmake kaitorni kerong rokno ta sibaidi te kaitorno saknanya ta undi kinmaseklayo. Sumsokni kak kifildi kinmake kaitorni kerong rokno sibaimano mutagdi te norakni khamkraino ta kasudi kinmaseklayo. Hake chilabri khamjaklainaro thiyasak jora norak osungcharo kaitor bai khalo kerenge kaitorni khamari bai kuplungi tongna muchunke kaitorni kerong roktoi ma tonglai thai te tungsa phana lama kre. Sumsok tamokene koksunguni koke filmunguni kifitam kokatar engka James 4:17. O kokatar khaikini sawo. Koraksas soi samungno klaina situtoi abono klaya kinke bo sumsok klayo. Anyone who knows the right thing to do and fails to do it commits sin. Abu kinmake koraksas soi te kakam samung klai thairokno te yesio pia situtoi phano a soi te kakam samung klai thairokno klaya kinke bo sumsok klaima klayo. Sin of omission. Te baisake koraksas kakam klai thairokno te yesio te abote klayo kinke sumsokya. Piyaba koraksas kakam klai thairokno te yesio pia abote klaya kinke se sumsok. O kokatar samung kakam siwoi abote klaya rokni bagai te mungsaya mungsa koksawoi eba samung punuge sakno katina naina rokni bagise. Omoti borokrok kaitor bai bomoti shasti satopung reject naikine Luke 12:47 te 48 haikine sijak tungo. Nok phangni muchungma saiman tuti phano sakno jugaliake eba nok phang muchunjakma khai klayake as selang panchali siprak jaknai. Piyaba nok phangni muchungmano saiman yawoi siprak jaknani samung tangke as selang kisicha siprak jaknai. Te Hebrew 10:26 te 27 haikine sijak tungo. Jing kubuino saiman paye sumsok klaina kine klaitonge sumsokni sikagi manai abote ratharmung tekre. Tamoke borok kirima singchake bustum jaknai te tungplanai khorose borok sokomor jaknai. Omoke kokatar saimano pia aboti tongya eba klaya jotono hus klay rimani kokataro. Hake Krishna mothani muriknairo chongkorok kaitoni samung klainairo te jotto Kristan rok kokatar saiman baike a kokatar te tongna saktarna nangko kene o kokatar muito klairiwo. Kokatarno te ye simung manma ya kotorkok pia simung manja kokatar te tongma se kotorkok. Tamnikin ba jing kokatar te samung kakamno te ye te tongmung kakamno te simung mano omobai simi ingya simung manja kokatar te samung kakam klaya
te tongmung kakam tongnya kinke abo sumso klaima klayo kinese James 4:17 muito klairibo. O kokatharno srai ke norokno chongki romrina bake subra Jesus Christos samani kokno Mathai 25 31 simi 46 jora poriwi knarinai. Borokni sachala chingsacha inke bebak swari rok by paipro bo bini chingsacha ni asuk thayo asuk nai. Bebak doparo bini biskango tumjak nai. Mera mirik nai mera no pun by sukak makai bo borok no dolsa by te dolsani sukak nai. Bo mera rokno ke bini yagra bukak te pun rokno ke bini yaksi bukak tonai. Afro bugra bini yagra bukak tongnai rokno kaikini sanai. Afa by kamcha rijak nairo norok paidi singchar snapjak pronisimi norokni bagi khatijak tonmani akha bandano na paisidi. Tamni kinba ang o kui tongpro norok ano charka ang tui kang tongpro norok ano mungsas khanika ang sinijakya borok ang tongpro norok ano yashaka ani sago ri kre ang tongpro norok ano ri chumrka ang kulum kesa ang tongpro norok ano naikani klaika te alango chob jagi tongpro norokano nai paika. Afruke soi borokro kaikini singano subrai nung o kuijakma nuge chung bufru nona chamung marilang yeba tui kangjakma nuge mungsas kanlang nona sinia nuge chung bufru nona ma yachaklang yeba sago rikre nuge chung bufru nono rima chumrilang nona bufru chung kulum kesa ungjak nuka yeba alango chobjak nuge chung nono ma naipailang afro bugra borokno khaikini kokifilano ang kubui keno norokno savo ani nukungni borokni bere kusukukni bage omorokno khlaijak pro norok abo anano klaima klayo hake bo yaksi bukak tongnai kaikini savano norok kaitor by sraijak soitan by bini swari rukni bagi snamani athi playa khorni kundulo ani buskang ni thangdi tamni ginba ang okhui tongpro norokana chamung rilia ang tui kangi tongpro norokana mungsasuk phano kanliya ang sinijakya borok tongpro norokano yachakliya sago rikre tongpro norokano richum riliya ang kulum kesang tongpro te alango chobjagi tongpro norokano nai phailiya afruke borok bono khaikini singlayano subrai nono o khuijak kangjak sinijakya sago rikre ingjak kulum kesa ingjak te alango chobjak nuge ching bufru nono naikani khlaya inglang afro bugra borokno khaikini kokifili savano ang kubui kheno norokno savo o borokrokni bere kusukukni bagi omorokno khlaijak yapro norok abo anano klaya ngmaklayo khake omorok mol brumbrum satok jakna bake rokhar jagano tamoke soi borokroke paiflaya langmabo khapnai chilabre khamjak lainai rok omoke norok jotto siyo omoti samugrokno jottono klaitai klayokne abuke omorokno tiye jottoni simung tongo pia omoti rokno buini bagi klaipro abo subra jisuno se klaima klayokne simi
norak siya ngi mano. Te o kokatar samung kakam klaitai rukno siwe abote klainai rukni mantai sokat bai. Samung kakam klaitai rukno situte abote klaya rukni shasti satok ni kokno te srai ke punukrevo. Omo kaikeno chilaburi kamjak leipro. Noro kamjak ma chila yebaburi ni. Kaitur bai khalo kerengmuno. Bini nukungni adongrok bai khalo kerengmuno. Te bini lekha purano eba rung serengrokno. Dera riyawi tungna nango kene jotta chilaburi rok siyo. Norak simate samung tungmungo pinangke norak sumso klaya. Hayake norak sumso klayo kene o kokatar purungo. Aboke norak ni chilaburi kamjak lemungo kakam klaina tongmarokno teyes norak siyo. Pia abote klaya eba tongya kinke abo sumso klaima klayo. Teibo sanathange norak ni chilaburi kamjak leimawo bomoti tongke sak bai thangni bage te norak kamjak ma chila eba burini bage kakam ko kene sitatei phano norak aboti tongnya eba klaya kinke norak sumso klaima klayo. Hake sumsok tamo kene koksunguni kifitam kokifilmung unka koraksasuk samung kakam klaitai rokno teye simung manma bai simi ingya pia simung manjak samung klaitai rokno ma klailainai. O kokatar te sumsok ta klaidi kinmake nini samung klaitai rokno te samung kakam kene sima rokno klaidi kinmase klayo. Sumsokni kak kifildi kinmake samung kakam klaimai rokni bukka te mukkang ta ufildi kinmase klayo. Chilaburi kamjak leinarok o jorawono norak situtei norak kamjak ma chila yebaburino busuk sumsok klaikya te klaitong kine sakno kisa jora riwui amchoge naileidi. Chilaburi kamjak leinarok tabuk sumsok tamo koksunguni kaitorni kokke filmung o kaitam kokatarokni besungte norak srai ke manbai jakune ang kaklayo. Sumsok tamo kini koksunguni o kaitam kokke filmung Kristan rukni bere eba chilaburi kamjak leina rukni bere tongnai dol tham borok rokni te borokni bukka bising ni bansukung rokni te koksung rokni kok kifilmung rokse rivo. Dolsa Kristan rok eba chilaburi kamjak leina rok bukka bising khai kini bansuk leyo. Chikkon mikon kamya chaya klaima rok sumsokya. Pia kotor kamya chaya klaima rok se sumsokne. Omati bansuk nai rok no 1 John 5:17 husklay rivo. Chikkon mikon kamya chaya klaima rok botongo kotor kamya chaya klaima rok botongo chikkon mikon kamya chaya klaima rok phana ungtham kotor kamya chaya klaima rok phana ungtham beba kamya chaya klaima rok ungka sumsok. Tei chikkon kotor sumsok tei shasti satok rijak nai kine. Norok siyo kebo phano puila kotor sumsok klaina chengya. Pia chikkon mikon sumsok klayi se turke sumsogo kulugo te kotor sumsok klay rago. Abani bage chikkon mikon sumsok ni phano khakchal ke tungna chaitok laidi. Dol ni Kristan rok eba chilaburi kamjak lainaro bukka bising khai kine wansuk layo. Lamrima 20 ni 1 ni simi 17 chora sijak afa kaitorbai rijak mane kaichi kerang rokno te Mark 12 ni 28 ni simi 31 chora sijak afa kaitorni kaichi kerang rokno sajla kaitor Jesus Kristo bai kaini kerang roko kobu rijak mane no sibai kese sumsokengo. Pia kaitor ni kerang rokno sibai jagya abote kamya chaya klaimarok
숨속이야 그네. 오모티케 완숙 나이로크노 숨속 클라이나이 조또노 계롱 시베마 마츠라보 동고 그네 1 John 3:4 후스클레리보. 아보킨마케 조또 하미아차야 클라이마록 숨속세 테 조또 숨속로 카이투르바이 리작마니 kaisa kerong do sibainai samong eba tomunse. Norak ni bere koraksa se kaitu ni kerong rok bai khobjak ya sumsok kaisa phano punukrudeman. Doltham Kristan rok eba chilabri khamjak lainai rok bukha bising khai khini wansuk layo. Buini kakhambo khlaya khamyabo khlaya khinke kokri abo sumsokya eba sumsok kri langma khine. 아버니 바게 박사 크리스탄 록 대칠라브리 감작 레나 록 보록 부인이 카함보 클라야 부인이 감야보 클라야 부인이 감크라이노 때에 기시차 파노 완숙이야 오모뜨이 보록크로크노 띠프라사로 카 수트랑 보록 예바 보록 카함 그니세 롬레요 타모케 카이토르 바이 카이토르니 코크타르 보록노 숨속 클라이나이로 그니세 로모 그네 마시타이 박사케 살 브름브름 부이노 숨속 클라이아이 동나 바기시미 후스케 동고 보록니 완숙문케 부이노 카미아차야 테 숨속 클라이아 킨케 보록 쇼이 보록 테 크타르 보록네 오모뜨이 완숙 나이로크노 제임스 4니 17 무이투 클레리고 보록 카함 클라이나 사이만 마로크노 클라이아케 테 카함 클라이나 셉 만프로 아보노 클라이아케 보록 숨속 클라이마 클라이오크네 테 바이사케 숨속 클라이아위 동마바이시미 응야 피야 사목 카함보 마 클라이라이타이크네 제임스 4니 17 무이토 클라이리보 수브라이 지스 크리스토보 포이토 클라이나이로크니 바기 제임스 4니 17 벨라이 난쿡마니 카이사 프릉궁세 클라이오 타부숙 조라 숨속 타모 그네 나일레이 마노뜨예 kokborok 나일레야노 키피사 나이마니케 1 John 5니 17노 카이크네 시작동고 베바 하미아차야 클라이마록 응카 숨속 아보킨마케 베바 카함차마 클라이마록 숨속이야 피야 베바 하미아차야 클라이마록세 숨속 sin of commission 기피네 나이마니케 1 John 3니 4로 카이크네 시작동고 숨속 클라이나이 조토노 계롱 시베이마니 만지라보 동고 계롱 시베이마 응카 숨속 아프킨마케 코럭사스 숨속 클라이프로 보 계롱노 시베이마 클라이오 sin of breaking the laws 피야 코럭사스 숨속 클라이아 프로 보 계롱노 랴콕마 클라이오 기피탐 나이마니케 제임스 4니 17노 카이크니 시작동고 코럭사스 쇼이 사몽 클라이마노 때에 시트뜨이 아보노 클라이나 나이아케 보 숨속 클라이오 아보 킨마케 코럭사스 쇼이 때 카함 사몽 클라이타이로크노 때에 시요 피야 시작 아 쇼이 때 카함 사몽 클라이타이로크노 클라이아 킨케 보 숨속 클라이마 클라이오 sin of omission 하케 숨속 클라이아위 동마바이 시미 응야 피야 사몽 카함 록노보 마 클라이라이타이 오 카이탐 코크타록 브릉마니케 sin of commission, sin of breaking the laws and sin of omission tabuk 숨속 타모크니 kok승뭉니 나ං쿡마 kok키 필뭉노 너럭 사이먼 바이자크니 앙카클라요 아보케 베바 카미아차야 클라이마록 숨속 클라이마 아보 카이토니 계롱록노 시베이마 클라요 테 카캄키니 시작 사몽 카캄록노 테 클라이타록노 클라이야 응마보 숨속 크리스타 모타 미르크나이록 총코록 테 카이토니 사몽 클라이나이록 타북니 모로 나이나이케
Tripuri Kristan rok te chila bri rok ni bere kubang mano sak no sumsok gnang kene sapong khopong go siwoi suridayo. Pia borok ni bere ni kubang ma sumsok tamo bomorok sumsok ya kene srai ke simung keri rokse. Oro Hosea 4 6 kaitor sama kok nang payo. Aboke ani borokrok nang masuk simung mansukiani bage sokomor jago. My people are destroyed for lack of knowledge. Tuipra hasteyo sumsokna teye nang masuk simung krini bage. Sumsoga kelegi tongnai Kristan rok te chila beri rok kubang motongo. Ani wansukte tuipra hasteyo Krista motha meriknairo chongkorok te kaitoni samantangnairo sumsokrokna te phang ge sarak mate tabukni omolo sumsokrok bang tongmasak bangla khamun. Sumsokrokno te phang ge phurung jakhe aboni besengte lukurok simung manke kaini buthairo kakam tongo. Kaisake lukurok sumsok bai kagi tongnai. Te kaisake sumsok khlainai rokni bere lachimung te kirimung khapnai. Omana srai khlairina bage ang Matai 5:32 poriano. Koraksasak bini bihikno sinal chuta vaijamano kare kakhe bo bihikno sinal snama klayo. Hake koraksasak kaglejak beribai kaijakhe bo sinal chuta vaijamaklayo. O kokatar purungo kebo pano sinal chuta vaijamano kare bini bihik eba besai bai kagi manya. Te koraksasuk sinal chuta vaijamano kare bini besai eba bihik bai kagleke bo bini besai eba bihik no sinal eba chuta snamaklayo. Te koraksasuk kaglejak chila eba beri bai kaijakhe bo sinal chuta vaijamaklayo. Krista mothani miriknai rok bai kaitorni samung klaina chongjak rok Kristan rokno o kokatharno phirung rakmathe kaijak hiksai rokni bere kakleimung tabukni mola tongmasak bangla khamun. Te khoraksas kagjak chila eba beri bai kaijakhe bo sinal chuta vaijama klayokne phirung rakmathe kaijak chila beri rok kaglena bage chaitok lakhamun. Te kagle jakrok bai kaijak na kebo muchung lakhamun te ya prisek lakhamun. Kagle jakrok bai kaijak na kebo kerike Tripuri Kristan rokni bereni kagle muno daktino puichawe kibiman khamun. Kagle na rok bai kaijak na chila beri rok tongma bai se kagle ma bangi tongo. Tabukni poristiti no nai ke o simung Kristan rok manyani bage kagle ma bango te kagle jak chila beri rok bai kaijak ma bo bango. Kagle nai rok te kag rijak nai rok bo buini biskango sakno punuk na lachia te kiriya. Abo khaino tabuk kagle nai rok te kag rijak nai rok bai kaijak na bo lukrok lachia te kiriya. Te kagle mungno te ye Bible purunguno Kristan rokno riyawe mungsa siyate kagle nai rokno nokataro teisa kairinai Krista motha bo tongo. Abo Krista motha kagle mungno support klaima klayo. Hake bakai ke kagle mungno Tripuri rokni bereni puichawe kibiwi manai. Tabuk koksumungke omakai. Kristan rokni bereni o kaglemung sumsokni bage simung manchakya Kristan rokna de kaitor shasti satopung rinai eba kaglemung sumsokna de simung riya
Krista motha miriknairo by chonkoroknade kaitor shasti satamuk rinai. Ang Simon Mate Christian Bethlehem prayer tavro Surima Panda Manjak Mani Busante Sumsok na te Simung Mane Sumsok by Kagi Tongnairo Kubang Manatongo Borok Sumsok by Kagi Tongo Kinmake Borok Soitan by Kagi Tongo Kinma Seklayo Borok Soitan by Kagi Tongo Kinmake Borok Soike Kaitor by Halo Krengi Tongo Kinma Seklayo Omo prayer tavarni samang kotoria Pia John 8:31 te 32 borokni langmawo nang phaimani kok a kokhe omakhai bono poito klena judai rokno jisu khai ke nisaka ani kokte norak tongi tongkhe norak unka ani soi sagri rok hake norak kubino saimanai a kubino norakno phioknai Yelambakni kokno rige ani koksungke tumung Kristan rok bomorok sumsok te bomorok sumsok ya kene simung Bible ni mania ke borok bakhai ke sumsok rokno te kha khamoi kha kifilna ya preselenai tumung borok rok sumsok rokno yakari kha kifilya kinke borok bakhai ke muthangjak borok unki manai Tumung borok sumsok ni yakni piogi mutangjak yakin ke borok bakhai ke mutangjak borok ke tongi tongmanai te sumsok ni simung mania rok sumsok ni kakipilya rok te sumsok ni mutangjak yarok borok bakhai ke subra jisu ani mutang nei sakine gosinani te richapnani chukjak borok rok ungi manai te baisakhe tumung Kristan rok sumsok rokno te simung mania ke soi kha ke filmung kre soi kha ke filmung kre khinke muthang jak mu bo kre soi kha ke filmung bai muthang jak mu kre khinke Krista motha subra Jesus Kristo kre motha yeba muthang nei sa kre motha nai aboke kthi Krista motha tamni khinke muthang nei sa bai muthang jak rok te muthang jakna khachung nairokni bodal se Krista motha subra Jesus Kristo na poito khlai baptisma nge muthang jakro muthang jak borak nge tongphlena bagai thiya sakjora sal brumbrumni khamya chaya te sumsukni khak filmong nangsugo abuni bagai Kristan rokno khak kifil rina bagai thiya sakjora kokatar perjakna nangkugo tabukni Krista motharokni adang rokno nai ke borok mutangjak borok rok ngide tonglai yeba mutangjak yaro khai kede tonglai yeba ke Krista mothani adang rok subra jisuni tongmung de tonglai yeba soitani tongmung de tonglai kene srapsa jora riboi amjogi nailai ke khamkuknai omani bagi se Khumulwng Christian Bethlehem prayer tower Kristan rok chajakya phano Tripuri rokni kakam khamkrai te muthang jakmuni bagai sakthari wansukma bai borokni lagmani nok nukung rokni bosangni kami rokni dopa rokni kakam te khamkrai te muthang jakmuna dera ribai sibai sokomornai sumsok rokno te srai ke te phang ke Firung Tanio sak tharjak. Tamni kinpa sumsok na te pirjak yakke abono knawi lukurok sumsok rukni kak kifilyakke phiok jakmu te muthang jakmu kre. Bible cheri naileke ching siwi mano subra Jesus Kristo ni bagai binislai sikang o singcharo phaye lama keplang khlainani phaijak baptisma rina John ni kotum kakam pirmani no tuye Matai 3:1 te 2 khai kine sijak tungo a saldrogo baptisma rina John Judea ni khaching pandro phaye khai kine saklaika sumsokni kakifildi
tamnikin ke kaitorni kha sampawoi phaijak. Baptisma rina Johny yakulo phaijak o sungsar ni mutang nei sa subra Jesus Kristo ni kotam kakam permani no tuye Matai 4 ni 17 no khai kene sijak tungo. Afur ni simi Jesus saklai na cengka sumsuk ni kakifildi tamnikin ke kaitor ni kha sambawai phaijak. Subra Jesus Kristo o sungsar ni chukna khawo kasamani yagulo bobai chongcha korok chini chongkorok ni kotum kakam permani no tuye chongkorok ni samungro 2 ni 37 te 38 khai kene sijak tungo. Borokrok omono knawoi kawo nangjak baikha. Hake borok Peter by te chongkorokno khai kene singka. Takukrok chingtamo klaitai klai. Peter borokno khai kene kokifilka. Norak jotto no sumsok yakari kakifildi. Tei Jesu ni mungke baptisma yasakdi. Hake norak ni sumsokrok nakar jagano tei norak pola katarne suwar manano. Now when they heard this, they were cut to the heart and said to Peter and to the other apostles, "Brothers, what should we do?" Peter said to them, "Repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ, so that your sins may be forgiven and you will receive the gift of the Holy Spirit." O kokatar chingno srai klairivo sumsokna te pirjakmu te sumsokni khaki filmung kerike muthang jakmu kerekene. Khake tumung subra Jesus Kristono yesak sokna bake borokrokno tiyar klaina phaijak baptisma rinai John kokatar permani te muthangne sa Jesus Kristo bai bini chongkoro kokatar permani ke sumsokrokno teye lukrokno simung riwoi sumsokni kakifil rina bagi sekin ke tipra khasteyo sumsokrok bang rirugi tongpro tabukni molni Krista motha miriknairok bai chongkorokni kokatar permairokle tamano teye kene amchogi naileke khamkuknai. Tipra khasteni o molni poristiti tei borokrokni langmawo nangmati kokatar perjakmun todetong tumung kotmu kakamni nakarmung inka borokrokni muthang jakmung kinke borokrok boroni muthang jakna nang bakhaike muthang jakna nang sabobai muthang jakna nang muthang jakmuni kebangun te kasu jakmun tamokine srai ke ma perjak thai te baisake sumsokno te perjak yawoi muthang jakmuna te perjak maya tamni kinba muthang jakmun kinma ke borokrokno sumsok te soitani selamni piyoge kaitorni busarok snam phimase sumsokrokno punuge perjaknani nakarmungke borokrok sumsokrokno te soitani samungrokno te sumsokni bokrok soitano te sumsokri mantarok te shasti saatokungrokno te simung manthung te sumsokni kakifile muthang jaktung kene simise tamni kinke sumsok bulungo tungnai Kristan koroksa subra Jesus Kristono muthang neisa kene suri khulumke abo alongo chobjagi tungnai borok koroksa phiyogjak borokne saklai ma khai seklayo Kristo mothawo phiyogjak yaku borok tongna phana tongo kene Mark 1 21 simi 28 jorani tei Luke 13 10 simi 17 jorani kotum kakamro chingno muito klairivo baptisma by koroksa mutangjak borok umphana bo bini sumsokni tongmu samungrokni besungte khajak mungo thangphina phana tongo aboni bake kaituni samungklaina barja berjak jottono tabukni molo bangi tongma sumsokrokno teye srai ke te phang ke ma perlai thai Krista mothano miriknairok te chongkorok tabukni molo
kayung ginangke sumsok bang rirugi tongma kaikeno tuipra khastiobo sumsok bang rirugi tongo kene norak mokal baitang nugi tongo tei norak ni kunchu baitang knawi tongo o jorabo tuipra khastio krista mothano miriknairok chongkorok tuipangrok te kaituni samuntangnagini chongjakrokni kokatar pirmarokno cheri nainaike norakni bisingyo bebak borokrokno engka sumsok ginangrok hake sumsokni kakifildigini kokatar pirnairok kubang mano tongo tamoke sumsok tamo bobo samuntongmungrok sumsok bisingyo khobjak te bobo sumsokrokno yakari kakifilna nangnai kine kaisa ke sumsokna te srai ke te phang ke kokatar pirnairok te pirnani kha raknairok asuk bangthaya abo nora kaisa sumsokna te sumsokrokni majra rokna te sumsokrokni manthairok te shasti satok rokna te pirna nangmani kokatarok siani bagide yeba norak sak bay thangbo sumsok bulungo kilgi tungmani bagide sarakya yeba sumsokni bokrok soitano kirimani bagide yeba sumsok klainairokno kirimani bagide yeba ke sumsokno te srai ke sanathange norakni krista mothani adangrok noktharo tei paigla kene kirijakmani bagide kene podrepod koksungrok ani kha bising senggitongo Tripuri Kristan rok te chila berirukni bisingyo samung te tongmung khamya sutra bang rirugei tongpro Kristan rok te chila berirok kaitor ba chali tungma bang rirugei tongpro mera rok lama koroi tongpro te mera rokno koroksa ke soitan geguma khai ke paye segi tlangpro Krista mothani mera miriknairok siring ke tongma eba saktari bansuge samuntangna yaprisaya umma abo mera miriknai kakhamni tongmungde eba mera miriknai munirokni tongmungde khene kisa kaitorni biskango asuge saksakno amjogi nailaike khamkuknai subra Jesu Kristo engka mutangnaisa a mutangnaisa Jesu Kristo norakni bisingyo soike tongke norak buino mutangna saktharlainai Krista motha miriknairokni chongkorokni te kaitorni samungklainairokni kaitorni aroni soite kubai sokat norak korak bisukni polano mutangka abana nugi sekene saimanti norakni jotta kaitorni samungklaimairokni nakarmungke buini polarokno mutangma te mutangjak polarokno thiya sakjora kokatarte tuidulma o jorabo Krista motha miriknairok chongkorok tuipangrok te kaitorni samungklainairok saksakno singi naidi nora tabusu jora korak bisukni polano mutangjak kaitor by malefro polano mutangmani hisab bisuk norakni tani tongnaikine mutangnaisa Jisuni samuntangngairok buini polana mutangnairok ma unglaitai asuk simi savui sumsuk tamokin ma kifitam partno ang mutaka subrai kaitor Jesu Kristo pola ketharno rokhorei jotta tripuri chilaburi khamjak leinairokno sumsuk tamokine simung kutuke riwei sumsok te soitano mechane keplai ngna phanritung amen